بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай дӀаболабаь никъ бар суфий зикрах лаьца бакъдар. Хьажий мурдаш деш дола чехка зикрах лаьца бакъдар. Чехка зикрах фу йоах Даьлеи пайхамарои, фу йоах цох имам ШафиӀий мазхӀабо, фу йоах цох диъ мазхӀабо. ТӀаккха цун хьукам белгалдергда вай, цу диъ мазхӀабах ӀобоагӀаш бола хӀара Ӏалам саг хьа а лоацаш, цу Ӏалам саго фу жоп деннад хьожа а хьожаш, малагӀа мазхӀабах ва аьнна доацаш, хана воккхагӀвар хьалха а воаккхаш. Аьнна, иштта дӀаболабаь никъ бар вай. ТӀаккха цаӀ, шиъ, кхоъ дарс даьдар вай цу хьакъехьа. Эггара хьалхара вар имам БайхӀакъи. Имам БайхӀакъи ШафиӀий мазхӀаба эггара боккха болча имамашта юкъе волаш, пайхамара хьадис, пайхамара къамаьлаш тохкаш болча наьха эггара воккхагӀа тӀехьара имамашта юкъера воккхагӀа имам волаш. Пайхамара хьатӀакхаччалца жайна тӀа хьожаш воацаш, дай хьа а бувцаш къамаьл хьадийца эггара тӀехьара имам оал цох. Цудухьа زمن الرواية яхаш йола оагӀув, укхо аьлар, укхо аьлар, укхо аьлар, укхо аьлар аьнна, дай хьа а бувцаш, эггара тӀехьара къамаьл хьадийца волаш воккха имам. ДӀахо хьабоагӀаш мел бараш, делахь фалахь жайна тӀа яхаш йолча наькъа тӀа хьабахка безаш. Цо аьннадар Даьла Элчан цӀерагӀа цӀена къамаьл хьадоагӀа. Е къамаьл хаьдда цӀена дий, цӀена деций тахка ваьнна вац со. Но бакъда е къамаьл цӀена хуле, е къамаьл бух ба, чехка зикар дар суннат хилара. ХӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ший боккхагӀа болаш бола асхьабаш, цо ший цӀагӀа воӀ хьисапе хьалкхеваь волаш вола Зайд, цун даь-веший воӀ, пайхамара даь-веший воӀ, боккхагӀа болча асхьабашта юкъе волаш вола ДжаӀфари, сибата Дала пайхамара тара кхелла, Ӏамал гӀулакх пайхамара тара яь, эздий къонах волаш, уллув лаьтта волаш вола, виълагӀа халифат, тӀеххьара халифат волаш хьавена волаш вола турпал Ӏаьла, берригаш пайхамара тӀехье шийх хьаяьнна волаш вола цар да. Уж кхоъ Элчан асхьаб, Даьла Элчано цхьацца шоашта баьккхача кхаъа чам хинна, пайхамара хьалхашка кхоккхе дӀа а этта, чехкача зикара ког хьагӀабар цар, Даьла Элчано хӀама ца оалаш, замечани ца еш, тӀаккха из хӀама суннат хилара кхоачам ба. Хьийхар Даьла Элча ва, деш баьхкараш Элчан асхьабаш ба, де яхар ШафиӀий мазхӀаб, де яхаш дош дош, хьачӀоагӀдаьдар БайхӀакъичо. ХӀа, къамаьл цӀена дар. Къамаьл цӀена дар. ШоллагӀа вай хьавоалаваь вар-кх имам Къушайри. Имам Къушайри صاحب الرسالة оал цох, деррига тӀарикъата бух белгалбеш жай яздаь. Муфассирин: المفسر، الفقيه، الأصولي، المتكلم، الأديب، الحافظ. Тафсир Ӏилман жопан да, фикъхӀ Ӏилман жопан да, усул фикъхӀ Ӏилман жопан да, къаьстта Ӏарбий мотт кӀоарга ховш, деррига тӀарикъата бух белгалбеш ар-Рисала яхаш цо даь долаш дола жайна чу, Даьла хьоахаве аьнна вӀашагӀкхийтта. ШарӀо доазув теха моттиг йоацаш, хьарам хӀама доацаш наькъа тӀа музыкаш яц харцахьа бакъахьа, кхалнах, маӀа нах вӀашагӀкхийттабац. Шоаш Даьла хьоахаве чам хьабаьнна, цу жамо ловзабеш а, из чам хьабаккхар духьа чехка зикар дар суннат да аьннадар цо. Иштта цунца цхьана, цунна тӀехьа, цунна уллув Ӏохьоахаваь вар-кх вай, Къади Ӏияз яхаш имам Малики мазхӀабах боккхагӀа болча имамашта юкъе волаш, дунен цӀи хеза волаш вола шайхул-ислам волаш воккха имам, имам ГӀазали. ТӀаккха цу виъ имамо, е кхоъ имам БайхӀакъи, имам Къушайри, имам ГӀазали ШафиӀий мазхӀабах вар, Къади Ӏияз Малики мазхӀабах вар. Е Даьла Элчан шариӀат тохкаш хьабоагӀаш бола, эггара боккхагӀа болаш бола имамашта юкъера виъ имам ва из. Тахан белгалбергба вай пхелагӀа волаш вола имам, е имам ШафиӀий мазхӀабах ва, е имам ШафиӀий мазхӀабах ва. Укх имамах СултӀанул-Ӏуламаъ оал, СултӀанул-Ӏуламаъ оал Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам яхаш, 578 году Ӏоваьв ер, 660 году дӀакхелхав ер. Дешанза болча наха тӀехьа, укх диъ мазхӀабах мел болча наха Укх лаьттан букъ тӀа мел волча сага Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам дӀахезав. 800 шу хьалха хинна волаш вола чӀоагӀа воккха имам ва ер. Ӏаламнаха цох фу оал: деррига шариӀата Ӏилма шийгахьа гулваь волаш вола имам. Тафсири, хьадиси, фикъхӀи, Ӏарбий мотти, усулаши, Ӏаламнаха башхабалари, чӀоагӀа Даьлах кхерар долаш, чӀоагӀа пайхамара наькъа тӀехьа вахар долаш, дина белгалкахьа чӀоагӀа шога волаш, амар-нахьи дӀадара укх лаьттан букъ тӀа Ӏаьдалах а, паччахьах а, моастагӀчох а, валарах а кхераш воацаш, бакъдар да оалаш волаш, дин тӀа лаьтталуш вола дика къонах. Шазали тӀарикъатах волаш, даим чехка зикаре хьаухаш, чехка зикар деш волаш, чехка зикар суннат дар, суннат да, аьнна, цо хьаденна жопашта юкъе жоп да. Цу Ӏиззуддин Ӏабдуссалама цӀерах цаӀ, шиъ, кхоъ тайпара жайнашкахьа цо белгалдаь къамаьлаш латт. Деллахь, эггара хьалхара цо даь долаш дола къамаьл я Ал-КъаваӀидул-Кубра, Ал-КъаваӀидул-Кубра яхаш дунен цӀи хеза долаш дола, я шарӀано хьакхайкабаь болаш бола никъ дӀаоалаш хана дӀадахьа дезаш долаш дола жопаш мишта хила деза белгалдеш, цу чу белгалдаьд цо из эггара хьалха. Цигара хьаэтта долаш дола хаттар цӀухун чу укхо белгалдаьр мишта да, цул тӀехьагӀа мишта йоахар цо из цу жопах, вӀаши духьал отташ дийцача цун жопаш, аьнна, иштта цу тӀара хьадоагӀаргда вай. Ӏаламнаха тхьовра денз царна цӀи а хеза, тӀарикъатах бохкачар, шариӀатах бохкачар ас-самаӀ аьле оал. Ас-самаӀ аьнначул тӀехьагӀа юххьанца цун маӀан фуд, юххьанца цун маӀан фуд, моллагӀа йолаш йола цхьан ашарашка, цхьан назмашка, цхьан зикарга, Къуръанага ладувгӀа вӀашагӀкхетар. Массане юкъара яха юкъ делахь, музыкаш юкъе йолаш, концерташка ладувгӀар хьарам да. Цхьадолаш дола концерташ карахӀат долаш да, музыкаш юкъе йоацаш, кхалнах юкъе боацаш, иштта нийслой. Массане йоах, Къуръанага ладувгӀари, Даьла хьехаш, пайхамар хеставеш, сираташ, назмашка ладувгӀари суннат да. ТӀаккха цудухьа цу шиннех самаӀ оал, бакъда вай тӀарикъатах бохкаш болча наха ас-самаӀ мел оалаш хана хьакхетадеш дар фуд, шарӀано запрет яь йолаш дола хӀама юкъе доацаш, бусалба нах Даьла хьоахаве вӀашагӀкхетар. Цу метташка цу самаӀе иштта хьал хьадаларца, хьал хьадаккха чехка зикар дар. Цигача аьннад укхо, дӀаьха къамаьл Ӏодаь, وعلى الجملة, лоацца аьлча хьанаш дӀаьха къамаьл Ӏодаь, укх моттиге из вайна кертера дар, укхо да Ӏаламнаха бохамаш хьа а дийца, юкъашта наха кхетабергболаш, цхьа болх хьабийцаб укхо. فالسماع بالحداء ونشيد الأشعار بدعة لا بأس بسماع بعضها، وأما سماع المطربات المحرمات فغلط من الجهلة المتشبعين المتشبهين المتجرئين على رب العالمين، ولو كان ذلك قربة كما زعموا لما أهمل الأنبياء أن يفعلوه ويعرفوه لأتباعهم وأشياعهم، ولم ينقل ذلك عن أحد من الأنبياء ولا عن أكابر الأولياء، ولا أشار إليه كتاب من الكتب المنزلة من السماء، وقد قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم، ولو كان السماع بالملاهي المطربات من الدين لبينه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وقد قال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده ما تركت شيئا يقربكم من الجنة ولا يباعدكم من النار إلا أمرتكم به، وما تركت شيئا يقربكم من النار ويباعدكم من الجنة إلا نهيتكم عنه. Аьнна, лоацца итог яь. Укхо йоах: дӀа назмаш ешари, дӀа Ӏарбаша ешар, хьуда оал цох, кхайра оал цох, из назмаш ешар, из мегаш да йоах. Но амма бакъда йоах, е музыкаш юкъе йолаш, лекхаш дий хьона, из музыкаш йолаш концерт хьисапе, цу тайпара тхо Даьла хьехаве доахк яхаш, из Ӏибадат даларе, из хьа ца оалаш пайхамараш Ӏийна хургболаш бар. Из Дала Ӏодоссадаь долаш дола диъ жайнашта юкъера цхьан жайнаш дагӀам дагӀац. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, шо Далла гарга дугаргдолаш, жожагӀатен гаьна доахаргдолаш, ялсмален гарга дугаргдолаш, шоана Дала хьийха цхьа хӀама дӀа ца оалаш Ӏийна вац со ма аьннадий, дӀа хьа ца оалаш Ӏийна хургболаш вар из. ТӀаккха цудухьа музыкаш юкъе йолаш, концерташ юкъе долаш, цхьайолча метташка музыкаш хьоахаяц, цхьайолча метташка кхалнах хьоахабац. Цхьайолча метташка хьоахабу, тӀаккха Ӏаламнаха фу оал цох, хӀа, е музыкаш юкъе йолаш, е риъ леладеш, цу доагӀа цӀа гӀурс детташ, укх тайпара йолаш йола моттиге цига халхаволаре, цига халхаволаре. ТӀаккха цудухьа йоах укхо: أن السماع يختلف باختلاف السامعين والمسموع عنهم. СамаӀ яхаш долаш дола хӀама цу назмашка ладувгӀар а, ашарашка ладувгӀар а, Къуръанага ладувгӀар а, зикрага ладувгӀар а, тасбихьага ладувгӀар а башхалаш да из. Из къамаьл хьадеш болча нахага, цар моттигага, цар белхага хьежжа. وأما الرقص والتصفيق فخفة ورعونة مشبهة لرعونة الإناث لا يفعلها إلا أرعن أو متصنع كذاب. وكيف يتأتى الرقص المتزين بأوزان الغناء ممن طاش لبه وذهب قلبه؟ Аьнна, шоллагӀа йоах кхо, делахь тӀоараш детташ кхувсавалар, халхавалар. Ер халхавалар ер нийса даларе, ер маӀача наха тоам болаш даларе, ер Ӏибадат даларе, ер белгалдаьккха хинна ма дарий пайхамаро ший хьалхарча замашкахь. Аьнна, хӀанз а Ӏодувцаш долаш дола музыкаш юкъе долаш, е шарӀо хьарам даь долаш дола хӀамаш юкъе долаш, цу юкъе тӀоараш детташ, цу юкъе халхавалар яхаш йолаш йола, из маӀан хул укхо дувцаш дар фактически. Ше дувцаш дар из маӀан доларга укх жайна чу хьабелгалдаьд Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо, хӀана аьлча деррига жайнаш хьабелгалдаха ма дезий вай. Укх жайна чу хьабелгалдаьд цо цкъа, кӀеззига белгала укхун даьчул яра, «Фатава Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам» аьнна цун хаттараш хьа а телаш, цо жопаш тӀа долаш дола хаттар да. Укх метташка: «الرقص بدعة لا يتعاطاه إلا ناقص العقل ولا يصلح إلا للنساء». Делахь халхавалар йоах укхо хьаькъал долча саго леладеш бола болх бац. МаӀача наьха болх даь бац из, хьона бакъдар дезий, кхалнаьха болх мара халхавала мегаргвац. Амма бакъда кхалнаха, маӀа наха цхьатарра ма дий хьа халхавалара хьукам. Хьарам дола моттиг хьарам я, карахӀат, нежелательно да, нежелательно да, шарӀо пурам деннар, шарӀо пурам денна да. ТӀаккха йоах укхо, укхунча укхо аьннар лоацца шин дешаца хьааьлар укхо укхунча. ТӀаккха йоах укхо: «وأما سماع الإنشاد المحرك للأحوال السنية المذكر بما يتعلق بالآخرة فلا بأس به، بل يندب إليه عند الفتور وسآمة القلوب، لأن الوسائل إلى المندوب مندوبة، والسعادة كلها في اتباع الرسول صلى الله عليه وآله وسلم واقتفاء آثار أصحابه الذين شهد لهم بأنهم خير القرون رضي الله عنهم». Халхавалар тоам бац маӀача сага. Но амма бакъда йоах укхо, Даьла хьоахавар дагадохийташ, къематди дагадохийташ, дикача маӀан тӀа хьо дӀатӀавоаккхаш волча вола назмашка ладувгӀари, зикрашка ладувгӀар-м суннат да. Хьа дика хьалаш хьалхьедеш долаш дола зикр. Даьла хьоахавар дагадеха тарсар а, вадар а, кхоссавалар а, тӀоара тохар а яхаш йола, уж оагӀонаш я укхо ювцаш. Йоах укхо укхунча бийца болаш бола болх, более дикагӀа белгалах хьабелгалбаьб цо укхунча. Амма бакъда е КъаваӀидул Кубра-м цо юххьанца зӀамсаг волаш хинна даь жай ма дий. ТӀеххьара цо воккхачул тӀехьагӀа даь жайнашта юкъера жай, «زبد خلاصة التصوف حل الرموز» яхаш цхьа жай даьд цо, тӀарикъат яхар фу яхар да. Цу тӀарикъата юкъе латташ долаш дола цхьацца наха этта долаш дола хаттараш, уж белгалдари, уж дашари, цох Далеи пайхамаро фу йоах яхаш йолаш йола, из оагӀув белгалъеш. ТӀаккха цу метташка укх жайна чу белгалдаьд цо, вайнаьха меттала аьлча фу оал цо, зерате ахара хьуками, чехка зикар дара хьуками яхаш йолаш йола оагӀув. ТӀаккха укх метташка йоах укхо, дӀаьха къамаьл Ӏодийца. Хьалахь. «واعلم أنه قد حضر السماع وسمع وما قنع بالسماع حتى كشف القناع وتواجد وتحرك كثير من الأكابر والمشايخ والتابعين رحمهم الله تعالى، وسمع من الصحابة عبد الله بن جعفر وعبد الله بن عمر، وكان عمر يرى إباحة السماع، وسمع من الصحابة ابن الزبير والمغيرة بن شعبة ومعاوية وغيرهم». Хьажал, ер къамаьл чӀоагӀа мах болаш къамаьл да, Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссаламо зикар де мегац мел аьннача сагага укх къамаьлага уйла е аргдар аз. Хьалха укхо мишта йоах. Хьажал, йоах укхо, зерате ихаб, Къуръанага ладувгӀа а, зикрага ладувгӀа а, назмашка ладувгӀа а, е тӀарикъатах бохкаш болаш бола суфиятчар еш йолаш йола сухьбаташ, зерат бийсаш, къадария, накъшбандия, шазилия. Цига хьаиха, назмашка а, зикрага а, хьехамага а, Къуръанага а ла а дийха, ладийгӀачул тӀехьагӀа цо хьалдоаладаь, «وتواجد وتحرك», хьа а гӀайтта, кхувсалуш, уда-удаш чехка зикраш даьд. Дуккхача боккхача Ӏаламнаха, боккхача овлияаша, Элчан асхьабаша кхебаь болаш бола табиӀинаш, уж ма бий уж салафаш, иштта йоах укхо. Элчан асхьабашта юкъе зерате ухаш хинначарна юкъера Ӏабдуллахь бин Ӏумар ва, Ӏабдуллахь бин Зубайр ва, ДжаӀфар ва, Ӏумар ибн ХаттӀаб, из мег яхаш дар Ӏумар ибн ХаттӀаба жоп, МугӀират вар, МуӀавия вар, кхы а дукха Элчан асхьабаш бар. Укхо йоах, Элчан асхьабаши, табиӀинаши, салафашта, халафашта юкъера боккхий овлияаши, боккхий шайхаши зерате иха а ихаб, ла а дийхад, чехка зикар даьд. Иштта йоах укхо. وممن قال بإباحته من السلف مالك بن أنس وأهل الحجاز أجمعوا يبيحون الغناء، وأما الحداء فأجمع الكل على إباحته، وكان ابن جريج يرخص في السماع. ТӀаккха йоах укхо, салафий имамашта юкъера, виъ мазхӀаб даьна юкъера, из зерате аха мег, ладувгӀа мег назмашка, из мажлисаш, сухьбаташ е мег аьнначарна юкъера имам Малик ва йоах. А Макки, Мадинате мел болча бола имамаш уж мег яхаш барий. Маккера хинна имамашта юкъера имам ва хьона имам ШафиӀи эггара хьалхара. А хьудаъ яхаш йола назам-м уммата барт тайнаб из мегаш хилара. Ибн Журайж, табиӀашта юкъера воккха волча имам ва-кх, из мег аьнначарех ва. Имам ШафиӀийчо мегац аьннадац хьона из, йоах цо. Имам ШафиӀийчо мубахь я аьннад из, дӀа дунен безама уйлаш тӀакхоббалуш бола къонача кегийча нахага, къонача мехкарашка а, дунен белха уйла тӀайохаргйолаш йола ашараши, назмаши царга ла ма дувгӀа аьннад цо. А Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта Ӏокхайша багӀаш болча мискача нахага назмашка ла ма дувгӀе. Шоаш чам хьабаккхар духьа тувса ма ле, ад ма аде, тӀоараш ма детте саго аьннадац. Саго аьннадац. ТӀаккха дӀаьхха доакъош Ӏодийца, тӀаккха йоах укхо. فصل, бӀарчча дакъа да. وأما الضرب بالدف والرقص فقد جاءت الرخص في إباحته للفرح والسرور في أيام الأعياد والعرس وقدوم الغائب والوليمة والعقيقة، وقد ثبت جواز ذلك بالنص، فمن ذلك إنشادهم وضربهم بالدف عند قدوم النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وقولهم: طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، إلى آخر الأبيات. ТӀаккха йоах укхо, амма бакъда йоах, зерате хьа а баьхка, назмашка ладувгӀаш багӀача метташка жаргӀа еттари, хьа а гӀайтта кхувса а луш, уду-удаш чехка зикар дари. ЦӀи иштта цун чехка зикар оал вай цох. Зикар дари, из мегаш хилара пурам хьаденна шарӀангара дуккхача моттигашка. Ӏакъикъат даь мовлат дешаш йола моттиге, саг йоалаяь мовлат дешаш йола моттиге, йоӀ маьре йодаш мовлат дешаш йола моттиге, дукха вай мовлат дешаш мел йолча моттиге шарӀано белгалдаьккха 11 мовлат, цӀераш йола ШафиӀий мазхӀабагахь. Хаьтта насс, пайхамара цӀерагӀа хаьтта хьадена къамаьл ма дий цунгахьа-м, эггара керттера къамаьл да-кх, йоах цо, Даьла элча Мадинате хьавоагӀаш хинна, берригаш элчан асхьабаш, зӀамига вар, воккха вар, кхал вар, маӀа вар, къена вар, къона вар ара а ваьнна, даггара етта жаргӀа йолаш, массайтта массане тӀехьа оалаш, хором цар йийша назмаш, طلع البدر علينا яхаш, Даьла элчано цар баркал оалаш, Даьла элча раьза а волаш. فأباح لهم ذلك لإظهار السرور بقدومه عليه الصلاة والسلام. Цудухьа пайхамаро пурам деннад царна, йоах цо, ше хьавара гӀадбаха, из гӀадвахар гучадаккха. Назмаш йийша, тӀоара теха, жаргӀа теха, зикар даь, иштта цу балхацани, цу моттигацани. ТӀаккха йоах укхо, дуккха хьадисаш, дуккха моттигаш Ӏодийца, цаӀ, шиъ, кхоъ хьадийца, тӀаккха йоах укхо. ДӀа къамаьл хьадийца эш дукха хул, цу жайна тӀа Ӏаламнаха хов укхун, вай незар укхун чакхле, хьалхагӀа фу йоах. Укхо йоах: وقد ثبتت النصوص بالغناء في بيته وضرب الدف في حضرته ورقص الحبوش في مسجده وإنشاد الشعر بالأصوات الطيبة بين يديه، فلا يجوز أن نقول بتحريم الغناء واستماعه وإباحته على الإطلاق. Хьажал, са воша, йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо. Хаьтта хьадисашка саца-саца хьадена ма дий, йоах, Даьла элчан цӀагӀа назмаш йийшарги, ашараш лийкхарги, цун цӀагӀа жаргӀа йийттарги, маьждиге из волча метташка асхьабаш хьагӀайтта кхувса а луш, уду-удаш, ге багӀаш лесташ чехка зикар даьрги, хоза оазага ладувгӀаш назмаш лийкхарги. Цудухьа хаьтта хӀара хьайоагӀаш мел йолаш йола назами, хӀара локхаш мел йолаш йола ашари, хӀара беш мел болаш бола болхи мег ала йиш яц вай, мегац ала йиш яц вай тӀаккха. ХӀана аьлча цхьадолаш дола къамаьлаш ма де яхаш доагӀа, цхьадолаш дола къамаьлаш де яхаш доагӀа, Цхьа дарж укхун хьалхашка цӀена юкъе хьадаьтта. ТӀаккха фу ала дезаш хул вай, йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо: بل يختلف ذلك باختلاف الأحوال والأشخاص وأرباب الرياء والإخلاص. Дера цу хӀаман хьукам башха доал нахага хьежжа, хьалага хьежжа. Хьалага хьежжа башха далар фуд, Даьллахь, хьо болх беш воллаш хана мичахь ва хьо? Кхалнах, маӀа нах вӀашагӀтеха, лекхаш музыкаш йолаш, бокъо йоацача наькъа тӀа воалл хьо? Е духхьал шоай цхьана гуллуш болаш бола бусалба нах вӀашагӀкхийтта, маьждиге наха мешать деш боацаш, шоай цхьана цӀагӀа моттиг кийчъяь бохк. Моттийта леладеш ба уж, или Даьла духьа леладеш бохк уж? Моттийта хьарам да, вай даим оалаш да-кх, Къуръан дешар хьарам да моттийта. Чакхдаьлар из кхы хӀама дезац вайна. Ламаз дар хьарам да моттийта, марха кхабар да хьарам да моттийта, сагӀа далар хьарам да моттийта. Моттийта яхар-м цхьаннахьа дувцац вай. Цудухьа фу ала деза вай, йоах укхо: فنقول أن السماع ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Кхаь даькъе декъалу зерате ахар, зикар дар, оал вай цох. Хаьдда хьарам да вӀашагӀкхийтта назмаш лекхаш халхабувлар, кхалнах, маӀа нах музыкаш юкъе йолаш. ТӀаккха хьарам доацаш, хьаьнал доацаш, мубахь, шарӀо пурам денна долаш дола дакъа да шоллагӀдар. ТӀаккха шарӀо хьарам даь йолча музыке, хӀаме юкъе доацаш, иштта шоай самукъадаккха а дунен белха назмаш лекхар а, ладувгӀар а, кӀеззига хьагӀатта кхоссавалар а, тӀоара деттар а. Даьллахь, Даьла хьоахавергва укх вӀашагӀкхийтта моттийта доацаш, риъан доацаш, шарӀо хьарам даь хӀама юкъе а доацаш, маьждиге наха мешать деш боацаш, назмашка ла а дийгӀа, Даьла хьоахавар чам хьакхеташ, тӀоара а детташ, уда а удаш, вода а водаш, цу тайпара болх бар Даьла Элчан суннат да. Иштта кхо жоп хьалу укхо укх жайна тӀа. Хьалхардар, йоах укхо: منها ما هو حرام محض. Хаьдда хьарам дар да. وهو لأكثر الناس من الشباب ومن غلبت عليهم شهواتهم ولذاتهم وملكهم حب الدنيا. Аьнна, дӀахо Ӏодувц укхо ер. Вай цига латташ долаш дола концерташ. 30 шера муфтиято кхозза ваӀад даь, ГӀалгӀай мехка. Накъшбанди, Къадири мел болаш бола, ахӀлу сунна болаш бола Ӏаламнах, мурдаш, боккхий нах вӀашагӀтеха, ахӀлу хьалли вал Ӏакъди, тахана болаш болчарна юкъе бараш. Кхы меттел из хӀама деш сага гӀод тӀехьа деттаргда вай кхы, аьнна, хьарам да аьнна вай мехка дӀакхайкадаь долаш дола дакъа. والقسم الثاني منهم مباح، وهو لمن لا حظ له منه إلا التلذذ بالصوت الحسن. ХӀанз вай аьннача тайпара шоллагӀдар шарӀо хӀама йоахац. ДӀа Ӏохайша багӀаш шоай метташка, цхьацца дий хьона клуб хулийла, театр хулийла, цӀагӀа хулийла, багӀаш шоай моттиг хулийла, цхьа хоза назам еш, хоза дӀаэтта стихаш еш, тӀаккха ачараш локх шарӀо хьарам деш наькъа тӀа кхалсаго цу тайпара цхьа дегӀ сеттадеш, цхьа маӀача наха лаш кийчъенна хьаэтта, иштта доацаш, музыкаш юкъе йоацаш, имам ШафиӀий мазхӀабага еррига музыкаш хьарам я. ЖаргӀа еттари, тӀоараш деттари ши хӀамага дӀа мел иккхар. Но амма бакъда шоллагӀа болча Ӏаламнаха ерригаш яхац уж хьарам яр, хьарам яр да цу кераста наха цар леладеш дола концерт, из хьисап да, а просто да цхьа чӀондарг а, цхьа кӀеззига пандар а, цхьа кӀеззига зурам а, е назам ешаш хана кӀеззига цунца параллельно из оастоеш, хилий вай каждый чу да интернета чу хьачуяьккхе, нашид Ӏочуоттае, цхьа хьехам Ӏочуоттабе, иштта параллельно из цхьа музыка дӀайохийта, кхо йохадац. Вот из хьарам яц аьннад цар, дукха болча Ӏаламнаха. Ну, ШафиӀий мазхӀабага из а хьарам да. ШафиӀий мазхӀаб шога да цу халкъа хаттара. ТӀаккха ер мубахь дола дакъа да, суннат дац ер, хьарам дац, карахӀат дац, хӀама йоахац хьога цох Дала, е маьл лац хьона, е кхаъ лац хьона. Хьалахь, ер да хьона эггара чӀоагӀа дар. والقسم الثالث, кхоалагӀа дола дакъа, йоах Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо, منه مندوب, суннат да. Хьажал. Мандуб мел оалаш хана, суннат да мел оалаш хана, ши никъ ба-кх вай цу хаттара. Фу оал вай цох? طريق الفقهاء وطريق الأصوليين. ФукъахӀаша йоах: ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. Ӏа хьадича Дала маьл лу хьона, дика хӀама деш воалландаь хьо. Но Ӏа ца дича хӀама йоахац хьога, декхар ваь вац хьо из Дала. МаӀан фуд цу суннат яхачун? خطاب الله المتعلق بفعل المكلف اقتضاء غير جازم. Ер хӀама лакхвенна волча Дала, Даьла Элчано де йоах хьога. Ӏа дувре чӀоагӀа бакъахьа дар йоах, но хаьдда де йоахац, Ӏа дой Дала боккха маьл лургба хьона. Цох оал вай Даьла Элчан суннат. Из Даьла Элчан суннат да хьона, зикар дар йоах укхо. وهو لمن غلب عليه حب الله تعالى إليه فلا يحرك السماع منه إلا الصفات المحمودة وتضاعف الشوق إلى الله سبحانه واستدعاء الأحوال الشريفة والمقامات العلية والكرامات السنية والمواهب الإلهية. Даьллахь, Ӏа назмага ладийгӀача, Ӏа Къуръанга ладийгӀача, ахарат ди дагадоха-кх хьона, Даьла дагадоха-кх хьона, пайхамар дагавоха-кх хьона, пайхамара хоза куцаш дагадоха-кх хьона, валар дагадоха-кх хьона, дика оамал дагайоха-кх хьона. ХӀанз Ӏа дӀаийлачул тӀехьагӀа вай Къадирият, Накъшбандият, вай мел болча наха, цу боккхийчар, кагийчар йоахаш йола назмаш иштта я-кх хьа даим. Дуне дицделахь, валар дагадохалахь, Даьла хьоахавелахь, пайхамара тӀехьа гӀолахь, овлияаш дукха безалахь, Ӏаламнах дукха безалахь, Къуръан мара дац хьона яхаш я-кх еррига назмаш. Царга ладийгӀача хоза, Ӏалам саго сахьта дӀаэтта, хьехам баьчул чӀоагӀа хах аьле дог Ӏодошаде, хоза хьалха тоадаре чувоаккх хьо. Суннат да хьона, йоах укхо. Цига тӀоараш деттар, цига жаргӀа еттар, цига хьа а гӀатта тарсар, цига массане хорам алар, цига вадар, кхоссавалар суннат да хьона. ومجمل القول في ذلك. Лоацца аьлча чаккхе яр я-кх. Хьалха имам ГӀазалечо аьннача тайпара йоах укхо: أن من سمع فظهرت عليه صفات نفسه وتذكر به حظوظ دنياه فاستثار بسماعه وسواس هواه فالسماع عليه حرام محض. Амма бакъда йоах, моллагӀа цхьа назмага ладувгӀе, цхьа ашарашка ладувгӀе, е дегӀа безам, е дуне, е дегӀа мукъамал, уж хӀамаш дага ухаш, цу хӀамаш човкъе ухаш, цу хӀамаш чу ухаш вар вий, цунна хьарам да. ومن سمع فظهر له ذكر ربه وخوفه من ذنبه وذكر آخرته فأتيح له ذلك الذكر شوقا إلى الله وحبا فيه ورجاء لوعده وخوفا من وعيده فسماعه ذكر من الأذكار مكتوب في صحائف الأبرار. Амма бакъда йоах, назмага ладийгӀад Ӏа, зикарга ладийгӀад Ӏа, Къуръанага ладийгӀад Ӏа. ВӀашагӀкхийтта массане сухьбате, оршот бийсан, зерат бийсан, Даьла дагавийха, пайхамар дагавийха, къематди дагадийха, Даьла дукха веза, уж хӀамаш эттад хьона, цу метташка тарсав хьо, кхоссавеннав хьо, вадув хьо, из Даьла хьоахаварашта юкъера, зикарашта юкъера зикар да, овлияий тептар тӀа, мурдий тептар тӀа Дала дӀаяздергдолаш да, йоах Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам. ШоллагӀа яха жай хаьдда цун да. Да, дукхане я жай цун дац аьнна, да, Кашфу-ззунун яхаш дола жайна чу, Хьаллур-румуз яхаш долаш дола жай, я Ибн ГӀанил Макъдисичун да аьнна да, цхьа-шин Ӏаламсаго цун да аьнна да, ер укхун дац яхаш дӀадехк, дуккхача Ӏаламнаха я жай укхун хилар хьатӀаоттадаьд, цунна да из мо жай. Цун из мо жай дар яхаш, укхун я жай хила дезац яхаш йола оагӀув хьа ма йоал, да, я жай цун да. Цудухьа Ӏиззуддин Ӏабдуссалама къамаьл цхьа къамаьл да. Фу оал вай цох? Деллахьа, шарӀано хьарам даьча наькъа тӀа хьайоагӀаш мел долаш дола халхавалар, тӀоара тохар, ладувгӀар, цига дӀавахар, цига хилар хьарам да. Цхьа из а доацаш, кхы харца хӀама доацаш, шарӀано пурам деннача наькъа тӀа назма ешар, ашараш ехар, халхавалар, тӀоара тохар мубахь да. Амма бакъда Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта. Даьла хьоахавар, къематди дагадохар, дика куц дагадохар яхаш йола назмашка ла а дийгӀа, цига жарх тохар, цига тӀоараш деттар, цига кхоссалар, цига вадар а Даьла Элчан суннат да. Цудухьа шки укх жайна чу дӀа цхьаькха метте, хӀанз укхул хьалха цхьаькха посл долаш да, цу чу аьннадар цо: واعلم أنه تحتم هنا ذكر السماع وما هو منه محظور وما هو مباح وما هو مستحب مستحسن، فإن كثيرا من المتعمقين المتنطعين والمتقشفين كرهوه وأنكروه أصلا وفرعا وحقيقة وشرعا، وذلك غلط منهم، لأن ذلك يفضي إلى تخطئة كثير من أولياء الله وتفسيق كثير من العلماء، إذ لا خلاف أنهم سمعوا الغناء وتواجدوا وأفضى إلى الصرخ والغشية والصعق، فكيف ينسب إليهم نقص وهم سالكون أتم الأحوال؟ Хьалха цу чу мишта йоах укхо? ХӀанз вай даь къамаьл далехь дарий? Цига аьннадар цо: зерате ахари, назмаш лекхари, назмашка ладувгӀари, чехка зикар дари хьукам дий, хьа ца аьлча варгвац цо. Хаьдда аз белгалдеш дац вай. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа дуккха а цу тӀарикъатах бохкаш болча наха, цхьа Ӏоттараш еш бохкаш болаш бола нах чӀоагӀа кӀоарга чубахаб. Цар аьннад, цхьаккха дакъа мегаш дац цох. Из деррига хьарам да, мегаш дац, бусалба наха дергдолаш дола хӀама дац, из Дала а даь дац, пайхамара а даь дац, овлияаша а даь дац, Ӏаламнаха а даь дац яхаш, чӀоагӀа гӀалат баьнна къамаьлаш дувц наха. Цудухьа шки мишта дергда Ӏа из къамаьл, йоах цо, хӀана аьлча из хьо хаьдда, из деррига доакъош, деррига чехка зикар хьарам да, еррига сухьбаташ хьарам я, еррига зерате мажлисаш хьарам я. Цига цар беш бола, мел беш бола болх бидӀат да хьа ала эттача, боккхий овлияаши, боккхий Ӏаламнахи, салафи, халафи, уж гӀалат баьб ала ма дезий хьа. Эггара цӀенагӀа болаш бола пайхамара никъ тӀа хьабоагӀаш ба уж. Цудухьа шки цхьаккха шеко мичай, хьа ер да хьона эггара чӀоагӀдар. إذ لا خلاف, цхьаккха шеко мичай, цхьаккха разногласий мичай, أنهم سمعوا الغناء وتواجدوا. Зерате хьа а ухаш, назмашка ла а ювхаш, чехка зикар цар даьрг. Таважид яхар чехка зикар да. Чехка зикар цар даьрг шеко мичай, тӀаккха мишта аргда Ӏа уж бидӀат ахӀлой ба, уж ма йий уж эггара цӀенагӀа пайхамара суннат дахьаш, хьабаьхка болаш бола боккхий овлияаш, йоах цо. ТӀаккха Ӏиззуддин Ӏабдуссалам ше чехка зикар деш хиннав. Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо чехка зикар деш хиннарг хьабелгалдаьд Хьафиз ЗахӀабийчо «Ал-Ӏибару» яхача жайна чу, ал-имам ЯфиӀийчо «МирӀатул-Джинан» яхача жайна чу, Хьафиз СуютӀийчо «Ал-Хьавил Кабир» яхаш долча жайна чу, Ибн Хьаджар ХӀайтамийчо «Ал-Фатава ал-Хьадисият» яхаш долча жайна чу, Мухьаммад ал-Халилийчо «Фатава ал-Халилия» яхаш долча жайна чу, Абул-Макарим ал-Каттанийчо «Нуджум ал-Мухтадин» яхаш долча жайна чу, Ӏабдул-ГӀани бин Набулисийчо «ДжамӀул Асрар» яхаш долча жайна чу. Массане уммата барт тайна да хьа, ал-Ӏалламат Саййид Мухьаммад ал-Бухари ал-Хьусайнийчо «Ташриф ал-МасамиӀ» яхаш долча жайна чу. Масса йолаш долча жайнашка барт тайна ба хьа, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам зерате хьаихав, цо чехка зикар даьд. Из-м хиннад. А чехка зикар дар хьарам да. Из маӀа наха тоам болаш дац, из маӀа нах деш хилац, цига маӀа нах ухаш хилац яхаш, цо яха дале, сенна ихав из зерате? ХӀай? Молла, сенна ихав из зерате? ТӀаккха Ӏиззуддин Ӏабдуссалама харцонаш тӀа ма кхувс, укхун къамаьл наха дӀа а деш. Делахь цхьа кӀезига укхун къамаьл кхетадеш, цхьа шоллагӀа, цхьа воккхача Ӏаламсага жоп денна дале, Дала гешт долда цу Ӏаламсага, ший цӀена нигат хиларах Дала боккха маьл лургба цунна. Амма бакъда, юхе мел бисача Ӏаламнаьха къамаьлаш юстара даха дезаш ма дий хьона. Ӏиззуддин Ӏабдуссалам вувцача метташка, йоах хьога Хьафиз ЗахӀабийчо: «العبر في خبر من غبر». Третий жуз, 299-я страница. Е да Башар Ӏаввад МаӀруф яхачо тахькъикъ даь йолаш йола тӀабӀат чу. Цига иштта Ӏовувц цо из, ер мел чӀоагӀа воккха Ӏаламсаг вар. Цо йоах: «وبرع في الفقه والأصول والعربية ودرس وأفتى وصنف وبلغ رتبة الاجتهاد وانتهت إليه رياسة المذهب مع الزهد والورع والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والصلابة في الدين». Ӏиззуддин Ӏабдуссалам, йоах, قد برع яхар, кӀоарга буха тӀа Ӏокхаччалца Ӏочуваха вар из, йоах цо, деррига Ӏилмашка, усул Ӏилм, фуруӀ Ӏилм, мазхӀаб дахалара дарже дӀакхаьча вар из, ШафиӀий мазхӀаба кертера молле жоп е цунга дар, кхы а Даьлах кхерар чӀоагӀа долаш, амар-нахӀи дар чӀоагӀа долаш. «وكان يحضر السماع ويرقص». Зерате хьаухаш чехка зикар деш вар из. Хьашт, йоах цо, зерате хьаухаш чехка зикар деш вар из. Иштта йоах имам ЯфиӀийчо «مرآة الجنان في معرفة ما يعتبر من حوادث الزمان» аьнна, Ӏаламнах бувцаш, тарих дувцаш цхьа жай да цун. ДӀаьха Ӏодийца, из мел воккха Ӏаламсаг вар, цун мел дукха жайнаш дар, мел кӀоарга дарже дӀакхаьча вар из Ӏилма, аьнна, цу метташка йоах цо: «يحضر السماع ويرقص». Зерате хьаухаш чехка зикар деш вар. Хьалха укхо мишта йоах? «قلت». Цунна Ӏийнзар ер. Зерате хьаухар из, чехка зикар дора цо аьнна, Ӏимма Ӏийна вар из ЗахӀаби. Из хьааьнна тӀаккха йоах ЯфиӀийчо: «قلت», аз йоах, йоах: «وهذا مما شاع عنه وكثر شهوده وبلغ في الاستفاضة والشهرة مبلغا لا يمكن جحوده». Зерате ухаш чехка зикар деш хиннарг дий, лаьттан букъ тӀа саго инкарло е аьттув боацаш, дунен хаза а хеза ховш да. Всё. Ер-м дунен ховш да. Хьалха укхо мишта йоах тӀаккха: «وذلك من أقوى الحجج على من ينكر ذلك من الفقهاء على أهل السماع من الفقراء والمشايخ أهل المقامات الرفاع». Хьажал, йоах укхо, цу тайпара волаш вола воккхача Ӏаламсаго зерате хьаухаш зикар дар. Хьажал, зерате болаш бола, суфият болаш бола мурдаш бий, зикар де боахкарг ховшшехь, зикар дергда аз аьнна хьавена ва из. Цига хьаотташ цар зикар даьд цо. Цхьаболчар йоах, шоккхеча мара деш хиннадац цо. Из-м кхы а хьал да. Может, шоккхеча деш хинна хургда цо, шоккха хьаяккха а деш хинна хургда цо, но амма бакъда керттера дар, уж мажлисаш къоабал а яь, цига Даьла хьехаве хьаихав из, царца чехка зикар даьд цо. Даьд. Цо даь долаш дола чехка зикар дий, йоах укхо, зикар де мегац мел яхаш долча молла далил да са, йоах ЯфиӀийчо. Имам ЯфиӀий ше тоъаш ма вий. Имам ЯфиӀийчун жоп тоъаш да ШафиӀий мазхӀабагахьа зикар деш боахкачарна. Ший жоп хьа а денна цо йоах цо, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама даь долаш дола чехка зикар далил да са. ХӀана йоах цо, далил да яхар фу яхар да хьа? يعني صدور ذلك عن مثل الإمام الكبير الذي سبق أئمة زمانه بدمشق، بل سبق كثيرا من السابقين المتقدمين، على أوانه. ХӀана аьлча укхо ший заман чухь кхыметтел цу хьалха дӀадахача бӀаьшерашка цу тайпара дарже Ӏилман дӀакхаьча а воацаш, кхы а Даьлах кхерар чӀоагӀа долаш, динагахь чӀоагӀа долаш, бакъдар дӀаалаш латташ волча цу имамо, цо мишта бергбар из болх лакха волча Даьлеи пайхамаро из ма де аьнна хилча, Даьла везар цо дергдацар, Даьлеи пайхамаро из де аьннарге, из цӀена никъ боларге далил да хьона цо из аьннарге. Юхе мел бисача имамаша хӀанз укхунна масай тӀа моттиге Ӏаламнаха къамаьлаш хьадоаладаьд, укхо боккхийча наьха къамаьлаш, Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас чехка зикар даьрге, цо де мегаргда аьннарге. Укхунча имам Набулисе чу хьадоаладаьд, кхыболча имамаша хьадоаладаьд. Ну, кхоачам ба вай укх шин имамас аьннари, цул тӀехьагӀа Хьафиз СуютӀечо аьннари, цул тӀехьагӀа Хьафиз Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамичо аьннари, цо чехка зикар даьрге. ТӀаккха Ӏиззуддин Ӏабдуссалама, Даьла раьза хилва, ер ШафиӀий мазхӀаба меттел деррига дунен имам ва, шайхул-ислам ва, ахӀлу сунна болчар имам ва, массадолча Ӏилмашка жоп даха волаш вола имам ва. Цу имамо йоах: Даьллахьа, Даьла хьоахавергва-кх аьнна вӀашагӀкхийтта, музыкаш юкъе йоацаш, кхалнах юкъе боацаш, мотт дийта доацаш, риъан доацаш, моллагӀа Къуръан дувцаш а, Даьла къамаьлаш дувцаш а, ахарта дувцаш а, иштта дега ахартан уйла дӀатӀайохийташ долаш дола, пайхамар дукха везалуш дола, овлияаш дукха безалуш дола назмаш йийша а йийша, массане тӀехьа оалаш хорам, цига тӀоара детташ, тарсаш, кхувсалуш, узаш, чехка зикар дари, цу тайпара мажлисе хьаахари Даьла Элчан суннат да, из вай имам ШафиӀий мазхӀаб да, из шариӀата жоп а да, аьнна, иштта из жоп деннад Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо. АллахӀа товфикъ лолда вайна. Ва Ӏаламнаьха къамаьлаш нийса кхетаде а, цӀена кхетаде а, ва Ӏаламнаха тӀехьа дӀадаха а, хӀана аьлча Къуръан чу лакха волча Дала ма йоахий: «ولا تقف ما ليس لك به علم», са воша цӀаккха, са лай, цӀаккха хьайна ца ховр да ма алалахь, аз мегаргдац хьона. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьа мотт а, хьа дог а, хьа лерг а, аз хӀара маьждиге барт хоаттам эцаргба хьона. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏаламнахага хьайна ца ховш дола хӀама. «واتبع سبيل من أناب إلي». Хьа волча наькъа тӀа боагӀаш бола Ӏаламнах ераш ба хьона уж. Имам Байхьакъи, имам Къушайри, Къади Ӏияз, имам ГӀазали, Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам, дунен цӀи хеза болаш бола 1000 шу денз царехьа, 1000 шу хьалха денз царехьа дин кхайкадеш боагӀаш ба. Укхунах фу ала хой хьона? Ӏаламнах. قامع التتار والمغول. Монголаши татараши эшабаь дин хьалдаьккха имам. Цу заман чухь волаш бола паччахьа уллув дӀаэтта, паччахьий армий дог дохка ца дохийташ, уж юхабаьлча юха ца боагӀаш, укхо даьча даӀвато эшабаь ба хьона монголаш. Кхы а иштта хиннав хьона ер кхы а. ХӀа, укхо дергдарий хьа чехка зикар, къонахашта тоам боацаш хинначул тӀехьагӀа? ХӀа, укхо дергдарий хьа чехка зикар, Даьла Элчано ца аьлча? ХӀа, укхо дергдарий хьа чехка зикар, Къуръано ца аьлча? ХӀа, укхо дергдарий хьа чехка зикар, ШафиӀий мазхӀабо ца аьлча? Дера дергдацар. Из йоах хьона ЯфиӀийчо. АллахӀа товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.